PO dengan NIM PO120281038. Di sini saya akan menampilkan video tentang batu efektif dan huruf pasif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Ibu, selamat siang. Saya Fawa Ida, di sini saya bertugas pada pukul 12 sampai pukul 5 nanti. Bu, saya akan melihat identitas Ibu terlebih dahulu. Nama? Tempat tanggal lahir? Nama yang sudah identitas. Bu, bagaimana keadaan Ibu saat ini? Apakah tidurnya sudah nyenyak? Saya akan berpendapat dulu ya, Bu. Kenapa tidur terdengar cukup dangkal? Baiklah Bu, di sini saya akan mengajak ke Ibu batu dan menggerakkan tubuh Ibu. Tolong bertanya ya Bu. Mengajarkan Ibu batu efektif. Bu, ikuti saya ya Bu. Hembuskan nafasnya, tarik nafasnya, lalu hembuskan dalam hitungan kelima. 1, 2. Tarik nafasnya Bu, lalu hembuskan dalam hitungan kelima. 1, 2. Sekali lagi ya Bu, tarik nafasnya Bu, lalu hembuskan dalam hitungan kelima. Itu kan Bu. Baiklah Bu, sudah. Silakan ikuti apa yang saya perintahkan tadi Bu. Tarik nafasnya, kemudian hembuskan dalam hitungan kelima. 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian batukan. Sudah Bu, silakan. Baiklah Bu, saya sudah melakukan tindakan yang saya lakukan. Apakah Ibu nyaman? Apakah Ibu sudah agak nyaman? Tidak mendingan? Baiklah Bu, kalau Ibu butuh saya panggil saya di belakang. Terima kasih.